Jat chini tiprasa dofani lukurokno ani hamjakma tei khonomung yafarjao tini kaisa chini kami hamkrai bodol society ni wngwi kaisa branch puilao saklaijak video o Lakma Katal Foundation hinui hingke tini borok kaisa passion rokno hamronani bagwi kaisa new song compose khailaimani bisingtwi borok rwchapmung kaisa swnam laikha o passion rokni bagwi hingke lukurokno bo cockpit di hinui sajakmani borok bai haini bagwi ang kisa video ma khaijamani hingke o video ni through khaiwi jara chini tiprasa dofani yang ni bisingtwi jara manai haya sagwi nokrogo osubida wngwi tongkha hingke borok bai contact khai manai hingke tei borok no sahai borokni rehabilitation center ro admit rok khai norong cherai nok harai manai khadi borok ni rwchapmung practice खाली why should I